Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel saya Petani Ayam ya loh. Sudah lama banget nggak on ya. Kali ini kita akan berbagi pengalaman ya, belajar bersama untuk mengatasi ayam yang terkena penyakit flu senot ataupun apa ya teman-teman. Karena ini lagi musimnya, musim senot, musim ngantuk, musim ngorok kayak gitu ya loh. Jadi kita langsung gas aja ini teman-teman, karena banyak sekali ayam-ayam saya ini yang lagi kena ngorok ini tuh. Ayam saya banyak banget yang terkena penyakit ngorok. Karena penyakit ngorok itu sangat cepat banget nularnya ya teman-teman. Langsung kita gas saja teman-teman. Oke ya teman-teman, yang pertama penyakit ngorok aku bilang tidak selalu diatasi, ini akan terjadi benjolan kayak gini teman-teman. Ini sehingga ini bengkak ya. Jadi langsung saja kita vaksin ya, kita suntik. Bagaimana cara vaksinnya? Kayak gini teman-teman ya, kayak gendong bayi gini. Nah, kita suntik di bagian sini ataupun di bagian sini ya, antara ini ya daging, tapi jangan terlalu dalam ya teman-teman. Dan cukup 1 mili saja dari segini nih, cukup 1 mili saja segini teman-teman. Oke gini teman-teman. Teman-teman lihat ya. Nah, cukup 1 mili saja ya teman-teman ya, 1 mili aja seperti itu. Cara megangnya ini kaki dan ekor satuin jadi satu, dipegang satu tangan kayak gini. Nah kayak gini teman-teman ya. Nah kayak gini ya, ini udah nyaman sekali ini. Terus kita tinggal suntik aja. Oke. Oke begitu teman-teman untuk prakteknya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta bagikan bila video ini bermanfaat, dan mudah-mudahan ternak teman-teman semuanya
dalam keadaan sehat ya. Hari ini lagi banyak penyakit seperti ini, mudah-mudahan ternak teman-teman sehat, bebas apa atau lulus seleksi alam. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.